lam hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalan ya, oh, shum ai htum dai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai yan hpe goi nang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ningtoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang asak hkrun lam hpe mungga hte gaw gap sa wa ga ngu nna ga saw mayu ai hku re. Dai ni anhte shinggyim masha ngu nna asak hkrung hkawm sa wa sai ni yawng hkra gaw, yak la ai ju sumbum hpe lai di ai ni hkrai rai nga re. Mungkan ntsa hta sa pra ai shinggyim masha yawng hkra gaw, n hkrap ga ai kadai mung n nga ai, n yang ga ai kadai mung n nga ai, n yawn ga ai kadai mung n nga ai. Dai majaw, hkrap ga ai hkrai, yawn ga ai hkrai, n pyet ga ai hkrai rai nga ai. Ning re ai asak hkrun lam hta hkawm sa wa ahkying aten hta Karai Kasang hpe n tat kau na grai ahkyak ai. Kaning re ju sumbum mi lai di wa timung, Karai Kasang hpe n tat ai sha hkawm sa ai ni matu gaw, kaja ai akyu bai lu la ai re. Ya anhte ga shaka dingsa chyum laika law law hti wa yu jang, hkawhkam labau laika ni gaw hti yu ai shaloi, Karai Kasang hpe tsawra ai hkawhkam ni nga ai zawn, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai hkawhkam ni hpe mu mu lu ai re. Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai hkawhkam ni gaw Karai Kasang kaw na ari hkrum nna, Karai Kasang hpe baw tawn ai hkawhkam ni gaw hkawhkam tingnyang galaw ai na na hpe hkam la lu ai lam hpe law law mu lu ai re. Ya lahkawng hkawhkam labau laika gaw hti yu jang, hkawhkam Hezekia asak hkrun lam hpe mu lu ai. Hkawhkam Hezekia gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai wa re. Tsaw ai kawng ni a ntsa hta tawn da ai, pala hpara ni a hkungri ni hpe la kau ai wa, jahten sharun kau ai wa rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw hkawhkam Hezekia hpe shaman ai chyeju jaw ya ai hta n-ga nna, asak 15 ning bai jat ya ai wa mu rai nga ai re. Ya Hezekia hkawhkam gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai rai timung, shi a kasha hkaw dung ai hpang kaw nna gaw, shi a kasha Manashe hkawhkam byin wa ahkying aten hta, kawa jahten sharun kau ai tsaw ai kawng ni a shara hta shi bai gaw de ai. Dai shara ni hta Bala hpara ni a hkungri ni hpring mat wa lam hpe mu lu ai re. Ya Bala hpara ni a hkungri ni hpe tawn da nna, sumla galaw ai hte sumsing lamu na shata shagan ni hpe nawku ai. Shaloi Karai Kasang gaw hkawhkam Manashe hpe grai ka-un wa ai. Hkawhkam Manashe myit malai lu wa hkra Karai Kasang gaw shadum sharin ai rai timung, hkawhkam Manashe gaw Karai Kasang hpang de n kayin ai sha, lam shadam ai wa tai wa ai. Karai Kasang a sharin shaga ai lam gaw hkawhkam Manashe kaw du wa ai ngu hpe mu lu ai hku re. Ya Asuri hkawhkam hte shi a hpyen jaw bu ni lup suk ni gaw Yerusalem mare muklung de hpyen laba hte lung wa ai. Shaloi masha n-gun hpyen n-gun grai law ai hpe mu jang, hkawhkam Manashe hprawng mat wa ai. Shi hpe lu hkra rim la, rim la nna, shi hpe gyit, ju sumri ni hte gyit, hpri sumri ni hte gyit nna, shi hpe woi mat wa, grai yak la ju sumbum hpe shi lai di ai lam hpe shi hkam sha ra mat ai re. Ya hkawhkam Manashe gaw Asuri hkawhkam a lata hta du jang, shi Karai Kasang man de e grai myit malai lu ai hte, hpyi nyem tawngban hkrap madai ai hte, Karai Kasang man de shagrit shanyem ai hte, Karai Kasang a hpang de sit shang jang, shi a akyu hpyi ai ga, shi a myit malai ai lam, shi a yawn madai ai lam hpe Karai Kasang mu jang, hkawhkam Manashe hpe bai shalawt dat ai, ngu hpe mu lu ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Karai Kasang man de shut shai ai lam nga jang mu, hkawhkam Manashe zawn na hpyi nyem tawngban ga law, shagrit shanyem ai myit hte Karai Kasang hpang de sit shang ga law, anhte a akyu hpyi ai nsen, anhte a mayawn madai ai hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen hpe Karai Kasang na la na re. Shaloi anhte a mayak mahkak kaw na Karai Kasang shalawt la na re. Nang hpa baw mayak mahkak nga n ta? Kashu kasha hte seng ai mayak mahkak nga nga ai. Madu wa madu jan asin n pye nna, yak hkak nga ai Karai Kasang man hta shagrit shanyem let, yawng matai hte akyu hpyi u, Karai Kasang dai manghkang hpe hparan ya na re. Lamu ga manghkang nga ai i, ja gumhpraw hka kap na manghkang kaba byin nga ai i, hkum tsang, Karai Kasang hpang de kayin wa u. Shaloi Karai Kasang anhte hpe e, ndai manghkang ni hpe hparan nna anhte hpe chyeju jaw na re. Hkawhkam Manashe hpe Karai Kasang shalawt dat ai zawn, dai ni anhte hpe mu mayam kaw na anhte hpe shalawt la na re. Hka mayam kaw na shalawt la na, n ngwi n pyaw ai kata kaw na anhte hpe shalawt la na re. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta n pyaw n ngawn ai lam ni law byin chye ga ai. Yak hkak la ai ju sumwum hpe lai di wa ai aten hta mu, Karai Kasang hpe malap kau na grai ahkyak ai. Ya dai ni kalang lang anhte kun dinghku hta n pyaw n ngawn jang, hpa chye galaw a ta nga yang, atsa lu na myit shalan la ai. Madu jan de hka mat na kun, kashu kasha ni myit n su na kun, gumhpraw manghkang kaba byin wa jang rai na kun, Karai Kasang Chyum laika hte mahtai tam na gaw n myit ai, atsa lu nna myit shalan la, kani lu nna myit shalan la, hpai da da, hkyi ya ya nna tinang a myit hpe shalan la. Ndai gaw grai shut ai lam rai nga, atsa lu na myit shalan la gaw jahkring sha rai nga, asak hkrun lam hten mat ai sha ahpat din ai. Dai majaw dai ni anhte Chyum laika hta myit shalan la nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte anhte asak hkrun lam hpe gaw gap na grai ahkyak ai. Asak hkrung hkawm sa wa shaloi kadai mung yak hkak chyam chyawm ai lam hpe lai di ra hkrai, kadai mung yak hkak la ju sumwum hpe lai di ra hkrai rai nga. Ning re ahkying aten hta Karai Kasang hpe malap ai sha, Karai Kasang a mungga hta n-gun la na, asak hkrung hkawm sa wa ga, shaloi anhte hta Karai Kasang lajang tawn da ya chyeju hpe lu la na re. Ya Abraham gaw asak 100 ning du sayang she Karai Kasang gaw shi hpe kasha Isak hpe jaw ya ai. Kasha Isak hpe jaw ya pyi gade n na yang, Karai Kasang gaw Abraham hpe tsun ai, "Abraham e, na kasha Isak ngai hpe sat nna nat nawng rit." Shaloi Abraham grai hkam sha ai, grai yak lak ai ju sumwum hpe shi lai di ra sai. Hpa ju sumwum ta? Shi grai tsawra ai, kasha Isak hpe nat nawng jau ra ai ju sumwum lai di ra, shi grai hkam sha ai. Ya dai ni kanu kawa tai sai, kashu kasha lu ai kanu kawa ni chye nga. Tinang a kashu kasha ni machyi jang htaw myit le myit na myit n pyaw na hkrap agru ai, yak la ju sumwum rai nga. Abraham mung dai hkam sha na re. Rai timung, Abraham gaw Isak hpe Karai Kasang jaw ya re ai majaw gaw, Karai Kasang hpyi yang Karai Kasang hpe bai jaw ra ai nga myit hte, Karai Kasang hpe nawng jau na amu bungli shi galaw ai. Ya Karai Kasang gaw, Abraham gaw kaja wa shi hpe, kasha Isak hpe teng teng sat nna nawng jau na re ai myit masin hpe mu jang, Karai Kasang gaw Abraham hpe kasha hpe nak jau na lam, kasha hpe nat nawng jau na lam, amu hpe jahkring kau nna, sumwum hta tau nga ai sagu hpe mahtang nawng jau shangun ai. Abraham makam masham hpe mu jang, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ai. Ya Abraham gaw kasha Isak hpe Karai Kasang hpe e jaw ya ai. Shi jaw ai gaw kasha langai sha rai timung, Karai Kasang gaw Abraham hpe amyu kaba lata la nna, amyu kaba shatai ya ai. Makam masham a kaji kawa byin wa ai. Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai amyu matu mara ni yawng gaw Abraham a kashu kasha tai wa ai. Abraham gaw langai sha Karai Kasang hpe jaw rai timung, Karai Kasang gaw, "Na a amyu hpe tsabang lai na zaibru zawn ngai shalaw jahtam na nngai. Lamu na shata shagan hpe hti yu u. Lamu na shata shagan hpe nang dang hti lu yang, na amyu hpe dang hti lu na re. Na amyu hpe shata shagan zawn shalaw jahtam na," Karai Kasang gaw shaman ai chyeju tsun ndang hkra bai jaw ya re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte yak hkak ai hkrun lam hpe lai di ngut jang, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ai chyeju tawn da ya ai, ngu hpe anhte n mai malap ai re. Ya dai ni anhte kalang lang gaw Chyum laika grai hti akyu grai hpyi jang, yak hkak ai lam anhte kaw n pru na re ngu na anhte myit da chye ga ai, ndai gaw shut ai lam rai nga ai. Yesu hpe lu jang, kalang dat lu su mat na, machyi makaw n hkrum mat na, hpa mayak mahkak n pru mat na, agung alau n pru mat na ngu, ndai gaw n rai nga ai. Dai ni kaning re mayak mahkak mi pru wa timung, Karai Kasang hpe n tat ai sha, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang hte hkawm sa ai, yak hkak ai ten hta Karai Kasang hpe kamsham lu ai gaw, ndai gaw makam masham majing rai nga ai re. Dai ni Karai Kasang hpe hkap la kamsham nna, kahprai kashai n rai hkra kamsham nna, Karai Kasang kaw na tsinyam tsindam n hkrum na rai yang gaw, Abraham ni, Yoba ni mung n hkrum na rai nga. Rai tim, shanhte mung yak hkak la ai ju sumwum hpe lai di ma ai. Lai di ngut jang, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju bai jaw ya ai. Ya, Yoba mung Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai wa re, yak la ai ju sumwum hpe shi lai di ra mat ai. Shi hta e la kasha sanit, num kasha masum lu ai i, sagu mung 7000 lu ai, kula uk mung 3000 lu ai, masu nga usu mung 500. O, gumra mu 500 lu ai, dai gaw shi a kashu kasha ni mu lu ai, i tsun dan hkra re shaman chyeju shi hkam la lu ai. Rai timung, 4000 na ahkying aten hta yak la ai ju sumbum hpe shi lai di ra, hpa baw ju sumbum ta? 4000 na ajan hta, sakan manit bai hta, shi a kashu kasha, num ma ni, usat dum yang ni yawng hkra mye rap, mye rap rai mat mat ai. Manu mana shi jam jau mat wa ai. Grai n loi ai lam rai nga ai, dai ni anhte rai yang gaw, tinang pyi hkan si nang mat na re ngu shadu ai. Hpa majaw ngai nang grai tsawra ai kashu kasha ni yawng mu, si ma sai, madu jan mu si ma sai, dusat dum yang hpa mu n nga sai. Grai hkam sha na re, rai timung, Yoba gaw Karai Kasang hpe mara n shagun ai wa re. Karai Kasang lai shangun ai ju sumbum hpe shi lai di ai, shi a baw tsun a ta nga yang, ngai gaw nu a hkritung kaw na singgu krin shangai sa wa nngai, ya ngai singgu krin Madu Karai Kasang kaw bai wa na nngai. Karai Kasang gaw jaw ya ai wa mung shi rai nga ai, dawm la kau ai wa mung shi rai nga ai. Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga law, ta bai, nu e, wa e, Yoba gaw tsun shara n nga ai law, yaw tsun shara n nga ai law. Nu a hkritung kaw na singgu krin shangai sa wa nngai, ya ngai Madu kaw singgu krin bai wa na nngai. Yehowa Karai Kasang gaw jaw ya ai wa re, bai dawm la kau ai wa mung shi rai nga ai. Rai tim shi shakawn lu, Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga, ta. Ga, anhte rai yang gaw, ning nga gaw, n lu tsun na shadu ai. Rai timung, Yoba gaw Karai Kasang hpe dai zawn lu shakawn ai wa re. Karai Kasang hpe tsawra nna, grai yak hkak la ai ju sumbum hpe lai di ngut jang, Karai Kasang gaw shi sum mat ai kashu kasha madu jan, yam nga sagu bainam kawla uk ni yawng hkra Karai Kasang shi hpe bai jaw ya ai. Shaman ai chyeju htam lahkawng shi bai lu la ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte yak hkak wa ahkying aten hta, Karai Kasang hpe mara n shagun ga law, Yoba zawn e na shakawn lu ai ni anhte tai nga ga. Yak hkak ai ju sumbum hpe lai ngut jang, Karai Kasang san tawn da ya, shaman ai chyeju htam lahkawng mung anhte bai lu la na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Ya lahkawng Korinhtu laika daw kaba 12 daw kaji 7 hte 8 hpe ngai hti na nngai. Ya dai jahtum chyalai re ai shingran a majaw ngai myit nau wa n kaba u ga, ngai hpe abyen na Satan a salung sala ngu ai nye a hkum shan hta ju ai aju ngai hkrum nga nngai. Shing rai ngai nau wa myit n kaba nngai. Ngai gaw dai hta na lawt lu u ga, dai Madu hpe masum lang akyu hpyi nngai, nga ai. Ya kasa Pawlu ngu ai wa gaw, manu mana Karai Kasang hpe tsawra ai wa rai nga, sasana bungli hta grai sharawng ai wa rai nga, machyi makaw hkrum ai masha law law hpe shamai tsai ai magam bungli galaw ai, healing bungli galaw yang grai awng dang ai. Rai timung, shi gaw hpa baw byin a ta nga yang, shi gaw shi a hkum shan hta ju ai aju hkrum sha ai, da, shi machyi makaw hkrum ai. Shi machyi makaw ai hpe mai lu na matu, shi hkam sha ai ana ahkya kaw na lawt lu na matu, 43 lang Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, nga na tsun ai. Galati laika daw kaba 4 daw kaji 13, nanhte ngai hpe hpa n shut n hpyit yu myit dai. Dai hta n-ga, shawng nnan e, dai kabu gara shiga nanhte hpe hkaw dan made yang, ngai hkumhkrang machyi makaw hkrum ai majaw hkring nna hkaw dan made ai gaw nanhte chye nga myit dai. Kasa Pawlu gaw machyi makaw hkrum timung, Madu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai wa, healing galaw ai wa, shamai tsai ai wa rai nga ai. Rai tim, shi hta machyi makaw hkrum ai gaw n mai hkraw ai lam hpe mu lu ai. Dai mai tsai ai lu na matu, shi hkam sha nga ju sumbum hpe lai lu na matu, shi machyi ai ana ahkya kaw na lawt lu na matu, 43 lang akyu hpyi ai, ngu hpe chye lu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, lu wa jang tsaw wa ai, lu wa jang Karai Kasang hpe malap kau wa ai, rai tum wa ai, gumrawng wa ai, ndai zawn re myit masin rawng ai mayu ai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe yak hkak ai ju sumbum hpe lai shangun ai, lama ma anhte hpe jaw da ai lam rai nga ai. Dai a matu mung anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi na grai ahkyak ai. Madu e, ngai lu wa jang, su wa jang, nga pyaw wa jang, nang hpe shingdut n tawn kau u ga, nang hpe hkrit hkungga wa ngai hpe shatai ya rit law, ngu na akyu hpyi ga law. N rai yang, Karai Kasang jaw ai ju sumbum hpe lai kadut jang, anhte grai n pyaw n ngawn ga ai law. Dai majaw, dai ni kasa Pawlu gaw, shamai tsai magam bungli galaw tim shi, machyi makaw hkrum sha rai tim shi, Karai Kasang kaw 43 lang akyu hpyi ai zawn, dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai magam bungli hpe anhte tut nawng ai galaw nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 27 daw kaji 29 kaw hti yu jang, Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, shi gaw ju bagup kup hkam la ai ngu hpe mu lu ai re. Shi hpe manu mana aju kap ai sumri hte abyen katut ai, ndai lam hpe le di na grai n loi rai nga. Masha ni shi hpe jahpoi asawng sawng ai, masha law law man hta hpu di di nna shi hpe asawng ai, mayen mahtaw bun ai. Yuda a hkawhkam e, nang a lu dik ga law htwi. Ya hte tup Galile hkan an hkawm bu ai wa rai nga le, wudang ntsa e shalun nna shi hpe jahpoi asawng ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a yaw shada lam hpe hkan nang hkan sa ai, yak hkak la ai, wudang hkrun lam hpe shi hkam la ai. Ju pagup gup ya hpe shi hkam la ai, ju shingna hte kayat zingri ai hpe shi hkam la ai, hpang jahtum hta si du hpe awng padang dip ai wa tai wa, dai ni Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la ai lam, anhte shinggyim masha ni matu galaw ya ngut sai, shi hpe kamsham ai wa htani htana asak lu la ai ni hkrai rai nga ga ai. Hkrung rawt wa Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe sha-a lu shangun ai wa rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, asak hkrung ai ahkying aten hta hpa mung loi loi hte lu la lam n nga, hkawm sa wa ahkying aten hta kaning re ai ju sumbum hpe mung lai di wa na na re. Ning re lai di wa ahkying aten hta Karai Kasang hpe n tat kau ai sha, asak hkrung hkawm sa wa ga ngu n-gun jaw mayu ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 28 hta dai rai nna, shakyet tawn da ai hte maren, shaga la ai, hkrum ai ni ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ni matu mara, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, anhte chye ga ai da. Dai ni anhte kaning re i, yak hkak jam jau ai mi hkrum timung, Karai Kasang shaga la hkrum ai ni anhte ni rai nga ga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara yawng mayawng mai kaja hkrai byin wa sai, nga tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte lai di wa lam mahkra gaw anhte matu mai kaja hkrai byin wa na re. Shawng lam hta grai pyu ai chyeju mung anhte hkam la lu na re. Karai Kasang hpe n tat ai ni, Karai Kasang man hta hpyi nem tawngban chye ai ni, tai nga ga, shut shai lam nga jang mung, hkawhkam Manashe zawn na Karai Kasang man hta yin da ga. Shaloi, yin la ai hte maren Karai Kasang gaw hkawhkam Manashe hpe shalawt ai zawn, anhte hpe mung Karai Kasang shalawt ai chyeju jaw na re. Abraham gaw yak hkak la ju sumbum hpe lai di ngut jang, amyu kaba shatai la hkrum ai zawn, Karai Kasang mung anhte hpe amyu kaba shatai na re. Yoba mung yak la ai ju sumbum hpe lai di ngut jang, shaman ai chyeju htam lahkawng lu la ai. Dai ni anhte mung ju sumbum hpe lai di wa yang, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju lu na ni hkrai rai nga ga ai. Yak hkak ai lam ni yawng a matu, jam jau hkrum ai lam ni yawng a matu, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju hkrat sum mat ai htam sanit hta n ga ai chyeju anhte hpe bai jaw na re. Karai Kasang hpe tsawra ai ni matu mara yawng mayawng mai kaja ai hkrai anhte kaw byin wa na re ngu nna, lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga ndaram yu wa hte n-gun jaw ai re. Na la hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.